Per gli insegnanti, mi hanno seguito con altre nate aste, mi hanno fatto un kill nas, mi hanno usato Minecraft, mi hanno usato un po' labirinti si robot, no, snai. Казар нәшкі сек реміз. Опа, кеттік ал. Бір, кеттік. Мен қолымда дым жоқ, қолымнан басқа. Кәнекті не қойымды білейм. Кеттік ал. Опа, кеттік ал. Опа, нәшкі қолымдар қалай тұрғанды да білмейм. Опа. Значит, я лопкам сам. Кауи. Киток. Киток. О. Я умею вот это видео на алтаре не стерем блатом. Видео, вот это видео на стерем блатом. Но на щите. Пока на ваша сутар тормоган, то... Бұл видеоның алтындағы неге істеген болады. Қазір анашты лав, сосын бада болады. Но ұзақты мен секрамадым бағаны. Қазір өтіп көреміз. Кеттік. Опа. Өтеміз, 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 өтеміз. Но лав е... Ой, отпен сутыр. Қанашты өлкісімен спағына. Бағына осы оттан секремдеп өліп қалдым. Судан да өлейін деп тұрым. Үстімде дым жоқ. Алына іште, ең іште, не ой тесік. Нақтамен секере алым, ой. Ей. Бір, екі, мыстаймыз. Кеттік ал. Өйтеміз. Криперлер кемесе зомби. Эндермен де келмесе. Секіреміз. Секіреміз. Оп. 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 Бұл YouTube каналы саңадан аштым. Осы YouTube-қа қандай не қоямды білмейшім. Ат. Осы Minecraft ұлт болатын. Қатымды Minecraft-тан Play-тан да қаламын. Жаңа Майнкрафт. Құмдар ал болайын. Қазір мен өлі керек болады. Менде қазір 6, 7, 8, 9, 10, 11 құм бар. Сіреміз. 19, 20 болып, не қарымыз кеп. Сіреміз. Достар, подписаться и лайкты басып кетіңіздер қызыл батырманы. Мама, енді күнде көл шығат. Үсің оңна реттіледі, үсің оңна лап. Жүреді балың доп-домалап, я, доп-домалап, я, доп-домалап. Өткен күнде көрдің көрерімді, енді алып дауыс басын саған берерімді. Эй, өтпелі ғой алға қарап тұрсаң, өкпелі болуда бұлда бірсаң. Дәптерден сұрты ойылған, сүретті тау алған кезде сұрақ келді ойыма. Айтшы бұл көңіл ой аналама, кезінде басынан басын.
шығат, я. Үсің оңнан реттеледі, үсің оңалар. Далада жүреді балың доп-домалап, я. Доп-домалап, я. Доп-домалап. Өткен күнде көрдің көрерінді. Енді алды тауыспасын сауын берерінді. Эй, өтпелі ғой алға қарап тұрсаң. Өтпелі болу да бұл да бір сан. Осым толмас, оны қысып ұстап алсам. Дұрысы солмас, шынбашынға шығар адам болмасам. Енді допты домалатып келем ойларым мынау. Үйде домалатып сала берем болса да сынау. Менен қалсын бүкіл айласы. Болам сабырдың мен үлкен айнасы. Қыздар отқа да суға да жетті. Енді бағанағы жерден секіреміз. Ұдып қалмасақ. Ұдып қалса точно қайтадан андай видео бастайын деп тұрмын. Мен видеоны өшіріп кетіп бастаймын. Мына сындыру керек секілді. Әзірман керек болады. Қанақты өліп түспесім. Бір. Бір, екі. Жүреміз. Бір, екі. Қар. Осындық бар екен ақта. Әйте өр жендік. Оңай болды деп ойлайым. О, алмаз. Исмрот. Сәбіз бар. Сундук бар, қар бар. Мына мысық бар сөз. Сау болыңыздар, достар. Видеоны лайк басып, подписка етіп кетсеңіз сау болады.